Zabwino zimenezi. Lero bwana, mwachiona chinthu chatengo patali kuti mubwere kuno kumudzi muzalembesa. Tikuti zikomo kwambiri, chifukwa chaka ndi chaka, nthawi zonse mumabwera kuno kuzationesera kuti kulembesa ndi chinthu chabwino. Munthu sutha kuvota ngati sunalembese. Choncho nthawi zonse muwalimbikise anthu akalembese amene. DPP woye! Ma shadow onse, ma shadow onse amene muli kuno, apite oye! DPP woye! Chifukwa chache mwena kukalembesa. Bwana, tinganene kuti thumba la fetereza limene munalisiya inu lili pa 18,000 kwacha, lero thumba lija lili pa 120,000. Mafuta a galimoto aja timagula 600 kwacha aja, lero ali pa 6,000. Bwana, moyo wadula kwambiri. Anthu mukuona muzimu akudya mango. Bwana, anthu ali pa mavuto. Thumba la chimanga mu nthawi yanu linali pa 9000 kwacha, lero thumba la chimanga lili 60,000 kwacha. Anthu bwana, ndi chifukwa chemwaona kuchoka kumene tachoka kunyambadwe kuzafika malo ano, msemu monse, msewu wonse unali ndi anthu kukufuna kukuonani inu, chifukwa inu ndi mpulumutsi. Inu bwana ndi mpulumutsi wa dziko la Malawi. Mukubwereranso pa mpando, osakhala cholinga choti mulemere, osakhala kuti mupange zanu, koma kulirira dziko la Malawi. Uko chala, uko chala, uko Adadi woye! Akonze kubwezeraninso pa mpando omwe kuti bera ili sungachiyendese ngati mwini wache iya. Munaba boma, bwezani. Aini wake Adadi alipo. Amene wadula voti, ndikufuna mungoyimika zanja mwamba chonchi, aliyense, Adadi aone kuti mavoti alipo. Aweveni Adadi, aweveni Adadi, aweveni Adadi, aweveni Adadi! Adadi woye! Apita woye! Mtunda uwu ni mtunda wina. Professor Arthur Peter, uzani kuti anthu inu simunaione, maiona nyekhwe, muzabwerezanso zimalizya, simuzabwerezanso eti? Ndifuna ndithokoze kwambiri mafumu onse amene mabwera pano. Tikuti zikomo kwambiri, koma chifukwa choti cha nthawi, takhala tikupita kuja, kubwera pano. Ndikufuna kuti nthawi ino ndiyazwise Adadi kuti atiyankhule. Tinawasowa eti? Tinawasowa Adadi eti? Chala mwamba uko, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba! Apita oye! Ine toto kubwera mbuyo, ine toto, toto kubwera mbuyo, ine toto kubwera mbuyo, ine toto, ine toto, ine toto. Apase anthu moni. Ndikuti zikomo kwambiri bwana. Zikomo. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Bingu oye! Adani oye! Goliath oye! Tonse oye! Bononse? Moseliwa? Miyano nosaliwa. Toyamba ndipeleke ulemu kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika, ulemu wanu. Komanso ulemu kwa regional governor athu Honorable Chacha. Komanso a district governor athu Amahikiri. Komanso a MP a White, ulemu wanu. Lena Vita. Komanso regional director azimayi Honorable Maria Nasowa Mainja Basopano. Manso ulemu nakuswani kwambiri kwambiri Goliati. Kwa Mangazi, kwa Nawita, kwa Bogoya, kwa Mabwese angasaseka mpaka inu mulembese awa takachama ngati mulembesa vote ndikuzowa kuli kuli mavuto ambiri ambiri kuno zakwera, amafuta akwera, shuga, chilichonse onse za Zikomo kwambiri. Kampeni ya ine singabwera kupita kampeni kuno ayi kuti ndikupempheni mavoti, ndiye ndikulakulani kwambiri fanikuza kuti muzandivotera kuma ndipo ndinapita ku Mangochi, kunyanja, kumbali ya nyanja chifukwa ndimafuna kukhala pa nyanja, pambali pa nyanja. DPP oye! Ngakhale ku America nyamazamazo 23 April 2012 na 2011 nanakwine sizakusiyanayi konto sizakusiyani inu ndine zenda limodzi komanso tizafika limodzi. DPP oye! Chikunaimira basi. Choncho ndifuna kuwuzeni kuno nthawi yonse kuyamba 2007 bus support, 2019 nabwera panonso. Choncho lero 20 no hayi kula bakhomosa basi kusiyanya twakwinda ndakutsho safuna kutola zinthu angopasa anthu onse apakati kuseni. Bibi oye! Haya, Bingu inapanga siku ya Kacheche Ilonga komanso nseutoa pano wakufika patunga wakansa umenewo komanso kupita kumaganje mpaka kucheza. Kuti mabwera kuno kuti mupasa moni, ikuti zikomo kwambiri. Pamene boso bwerera mbuya. Chikondi chimenecho ubalo umene umupitirize. DPP oye! Ine ndinapita kwa Goliath kukalembesa. Kodi amene angati amene mwalembesa pano? Ambiri komanso ena simunalembese. Amene simunalembese, kulembesa aseka mmawa ndi mawa mbile mukalembese. Amaseka 4 koloko, koma andisimiza kuti mukafika kumeneko bakhapanzera akulembani nkhafi pafika 8 o'clock, khatenko usiku mpaka mulembedwe. Choncho ndikofunika kwambiri kuti mulembese chwanga. Simulembesa, simuzavota. Ngati simuvota, simuzatha kuchosa boma lovunda ili. This rotten government, boma la nkhanza, boma lobweresa mavuto osiyanasiyana, kashuga kamafuta usapezeka, ndikuti zinthu zonse muno mali zakwera, zakwera ndi chakwera. Zakwera, wakwesa zinthu. Yeti muuze pa September 15 akupita. Oye! Oye, yes. Akubwera kupita kutchalichi kumene koma kuti zichitike zimenezi, ndiye kuti muzavote, musakhumudwe.